гуьзел я гьар миллетдиз аквадай, кӀвал бахтлу я дидед чӀалал рахадай. Зи лезги чӀал, зи дидедин чӀал, ваз гьуьрметда дидеди хьиз зи хъсан. Гьуьрметлу мугьманар, азиз балаяр! Къенин чи мярекат чна жуван лезги чӀал хуьниз бахшзава. Миллетдикай миллет, халкьдикай халкь ийизвайди дидедин чӀал я. Дуьньядал гзаф чӀалар ала. Гьар са инсандихъ вичин чӀал, хайи дидед чӀал ава. 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКО-ди хайи чӀаларин къайгъу чӀугунин хейлин чӀалар дуьньядин винелай терг жезвай макъамда абур хуьнин ва вилик тухунин мураддалди 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз малумарна. Гьа чӀавалай инихъди Россияда ва чи Дагъустандани чна дидедин чӀал гьамиша къейд ийизва. Дагъустанда гзаф чӀалар ава. И чӀалар гьикӀ арадал атанатӀа, за са ихьтин риваят хкин. Са шишел гваз балкӀандал алаз физвайди хьаналда. Шишелда чӀалар авай. Ада гьар са халкьдиз са чӀал гузвай. Ингье ам чи Дагъустандиз атана акъатна. Адаз дагъларай физ четин жезвай. Хци рагара, къванера акьаз адан шишел къазун хьана ва чӀаларни гьарни сад акъатна. Чаз гьатайди лезги чӀал я. дидедин зул, лезги рушан тӀвар гана заз, а багьа я лезги чӀал ви. Лезги чӀалал хуш я рахаз, дидеди зун кьуна гъилел, зи ватандихъ хкана, кам вегьейла сифте чилел, диде гаф за лагьана, дидедин чӀал вун я сувар, гьар юкъуз заз аквазвай, игитрин ава гьунар, лезги чӀалал рахазвай. Зун дидедин лезги чӀалан хайиди я, хьизанда заз дуьз чебияр гайиди я, зи лезги чӀал заз виридан кӀаниди я, Дагъустанда Аллагьдини рагъ хьурай. РикӀин къене пак ашкъи хьиз, лезги гафар туна кӀанда, сандухда авай багьа къашар хьиз, квадар туна хвена кӀанда. Дамахзава за зи чӀалал, хайи чӀал заз багьа я, зун лезги я, лезги чӀални зи нефес, чан, гьава я. Лезги гафар я чан, девлет, чӀалаз кӀанкӀар ая гьуьрмет, авайди туш чӀалан къимет, рикӀин сагъ дамар лезги чӀал. Зи сувар я зи лезги чӀал, Лезгистан я зи макан я. Тийижиркай дидедин чӀал ватан такӀан душман я. И дуьньяда вирида заз багьа я зи диде, зи буба, зи вах, зи стха, зи лезги чӀалан гьава, зи хайи чӀал, зи ширин чӀал, заз играми лезги чӀал. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин чӀал амай кьван, чахъти дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Зун лезги я, лезгидин хва, лезги чӀал я рикӀиз за хуьз, за хуьда зи дидедин чӀал, заз багьа я лезги чӀал. Вун зи рикӀ я, зи чан я, вун зи рахун, зи ван я, вун зи рикӀиз масан я, чан зи багьа лезги чӀал. Чарадан хатур хадайди туш, куьмек гудай чан авайди я, сагърай тӀвар къачудай туш, чан лезгидин тӀвар алайди я. Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я, ша агат хьун адан къулай, ам са рехъ чими я. Играми зи лезги чӀалан аламатарни чӀехи я, ша агат хьун адан къулай, ам са рехъ чими я. Лезги чилихъ гзаф ава девлетар, чи гьар са къасир ктаб я тарихдин, покӀиз хуьзвай чи бубайрин адетар, кьисаярни халкьдин мецин арифдин. Заманари атӀуз яргъал мензилар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньядал халкь авурди чи несилар, сад Аллагь, вун я азиз лезги чӀал. Дидедин чӀал гьалал эле лагьана квез Эмина, ухал ятӀа, ахир уяхзава куьн. Дидедин чӀал инкъилаб хьана чуьтуьна, бубад ватан арха лугьузва куьн. Аялар, ша чна хайи чил, хайи чӀал кӀан хьуникай Руслан Шейдаева кӀелзавай «Келентер, келентервидин лезги чилин манияр» шиирдихъ яб акалин ва слайдриз килигин. лезги чилел дагълар ала. Дагъдихъ вичин мани жеда. Ичин, жумун багълар ала, багъдихъ вичин мани жеда. Ятар къайи булахрини лугьузва хуш манияр. И маканда садран хьанач женг галачир буш манияр. Лезги чилел вацӀар ала. Сад Кьулан вацӀ, сад Шагьнабат. Кьве вацӀу ван-ванже турла, рагарални къведа нубат. Дагъдин кукӀвал ацукьда лекь, лекьерихъни мани жеда. Жив кьилеллаз экъечӀда векь, векьерихъни мани жеда. Вич тӀвар алай, виш ни галай цуькверихъни мани жеда. И чил чпин ватан чидай нуькӀверихъни мани жеда. ХъуьтӀуьз инаг туна фидай къушарихъни мани жеда. Фейи кӀвализ абур гъидай рушарихъни мани жеда. Лезги чилин жегьилрихъни, кьуьзекрихъни мани жеда. Ажуз ксар чаз герек туш, зирекрихъни мани ава. Кьваларихъни, къванарихъни, накьварихъни мани ава. Чи дидейрин вилерилай накъварихъни мани ава. И манийрин ван хьайила, кузавайди чан хьайила, чил лагьана цавай къвезвай цӀай квай къван хьиз ифида зун. И манияр рикӀел алаз, лезги чилик хъфида зун. Эвер гузва за къе вири лезги диде-бубайриз, геж тавуна, гьуьрметлубур, чӀал чира куьн балайриз. Вун хтанани къужа? Хтана, кали, хтана. Са истиканда авай чай цуз ква заз, кали. Рагъ гатазвай хьтинди я. Килиг ква, кали, вуж ятӀа. Почтальон тир къужа, чи шегьерда кӀелзавай гададилай кагъаз хтанва. КӀела ква, кали, вуч кхьенватӀа. Салам алейк, диде-буба, куьн гьикӀ ава? Как здоровье, как поживаете? Зун хъсанзава, учёба нормально, скоро приеду. Куьн сагърай, до свидания. Ибур вуч гафар я, я кали? Са суседди фена, чӀал рикӀелай фенани, я мусибат. Хьана, я къужа, на аялдиз гьикьван техметар ийида, чӀал акӀ хьана, чӀал икӀ хьана, абур куьлуь-шуьлуьяр я. Лап хъсан я, вазни ви хциз, чӀал куьлуь-шуьлуьяр тирди заз чизвачир. Учёба нормально ялда. Къужа, Я къужа, вуч чна кали, вахъ квахьи? Къужа, кал квахьна ва кал. Кьве кӀвач галат хьана зи къекъведай кьван, гила вучда? ЧӀал квахьайла кал хьун еке кӀвалах яни? Абур куьн зулуяр я. Вуй, яд амач, алад чару са стаканда авай яд гъваш заз. Я тебя не понимаю, дидека. Гьи бубадин велед ятӀа дидедин чӀал тийижир, гъейрин чӀалан велед ятӀа туширтӀа, акӀ жедачир. Ваъ, я къари, диде-буба лезгияр тир, аялар кьун къимет чебни зурба сагьибар тир, хияр я. Багьна вуч я, шегьерда ва рахаз кӀамач лезгидал, дидени са шегьерда ва югъ атай кьван гуьзгуьдал. Квез я ахьтин диде-буба, дидед чӀал кваз такьадай, хилиз хтун хьана туба, чӀал тийижиз рахадай. дидед чӀалан халисан патриот жеда лагьана. ЧӀал амай кьван халкь амукьда. Гьа иналди чна чи мярекат акьалтӀарзава.